Ar ôl hyn aeth Iesu fyny i Jerwsalem i ddathlu un o wyliau'r Iddewon. Y mae yn Jerwsalem, wrth borth y defaid, bwll a elwyr Bethesda yn iaith yr Iddewon, tŷ Trigaredd, a phum cyntedd colofnog yn arwain ato. Yn y cynteddau hyn y byddai cleifion yn gorwedd, yn ddeillion a chloffion a phobl wedi'i parlysu. Yn ei plith yr oedd dyn a fu'n wael ers 19 mlynedd ar hugain. Pan welodd Iesu efo'n gorwedd yno, a deall ei fod fel hyn ers amser maith, gofynodd iddo, a wyt eisiau cael dy wella? A tebodd y claf ef, sir, nid oes gennyf neb i'm gosod yn y pwll pan ddaw cynnwrf yn y dŵr. A phan rwy fi ar fy ffordd, bydd rhywun wedi mynd i mewn o'n blaen i. Meddai Iesu wrtho, cod, cymer dy wely a cherdda. Ac ar unwaith, yr oedd y dyn wedi gwella, a chymerodd ei fatras a dechrau cerdded.